إلى حضرة سيدنا رسول الله محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه وقرابته وذريته أجمعين والتابعين والأولياء والشهداء والصالحين، خصوصا للإمام قطب المقام سلطان الأولياء سيد الشيخ عبد القادر الجيلاني، وإلى روح قطب الأحوال سيد الإمام أبي يزيد البستامي، وإلى روح قطب العلوم سيد الإمام أبي حامد محمد بن محمد الغزالي، سيد الشيخ محمد بن عبد الكريم السمان المدني، سيد الشيخ محمد رشيد بن عبد الله البنيوي، سيد الشيخ محمد كشف الأنوار بن ناجي، خصوصا إلى روح سيد الإمام يحيى بن شرف النووي، سيد الإمام الشيخ عبد الرحمن بن أبي بكر جلال الدين السيدي، سيد الإمام الشيخ عبد الوهاب الشعراني، الحبيب عبد الله بن علوي الحداد، سيد الشيخ عبد الصمد بن عبد الرحمن الفالمباني، سيد الشيخ محمد نواوي بن عمر البنتني، وبأهل سندنا المتصل إليهم، وخصوصا إلى روح سيدي ومرشدي ومربي الروح سيد الشيخ محمد زين بن عبد الله، أرواح جميع مشايخنا ومشايخ من الله الكريم يتغشاهم بالرحمة والمغفرة، يعني درجات بالجنة، يعد علينا وعلى أهل بيتنا وأولادنا ذريتنا من بركتهم ومن بركة علومهم وأسرارهم أنوارهم ومعارفهم وكراماتهم، وجعلنا من حزبهم وأمتنا على ملتهم، واحشرنا في زمرتهم، وأدخلنا الجنة معهم ومع الذين أنعمت عليهم من النبيين والصديقين والشهداء والصالحين بسر النبي وآل النبي. لهم الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا وحبيبنا وشفيعنا وطبيب قلوبنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. وسبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر، لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم، عدد كل حرف كتب ويكتب أبد الآبدين ودار الدائرين. آمين. السلام عليك يا سيدي يا رسول الله، السلام عليك يا سيدي يا حبيب الله، السلام عليك يا سيدي يا خير خلق الله، السلام عليك يا إمام الأنبياء والمرسلين، السلام عليك يا خاتم النبيين، السلام عليك يا رحمة للعالمين، السلام عليك أيها النبي ورحمة الله وبركاته. قال المصنف رحمه الله. Dan kelima, faidah bercampur dengan manusia itu yaitu nailus sawabi wa inalatuhu, yakni menghasilkan pahala bagi dirinya dan menghasilkan pahala bagi orang lain. Yang kelima, keutamaan atau kelebihan dan manfaat bergaul dengan manusia, yaitu dapat menghasilkan pahala, bahkan bisa menghasilkan pahala untuk orang lain. Jadi dengan bergaul kita dapat pahala, orang lain dapat pahala. Lamun kita kada bergaul, kada dapat pahala itu, orang lain pun kada dapat juga. Kita. Qala Imam Al-Ghazali, kata Imam Al-Ghazali rahimahullah,
amman nailu fa fi huduril janaizi wa iyadatil marda wa huduril aidain. Wa amma hudurul jum'ati fala budda minhu wa hudurul jama'ati fi sholawat bi sairi sholawati aidan rukhsatun fi tarkiha illa li khawfi dararin zahirin yuqawimu ma yafutu min fadilatil jama'ati wa yazidu alaihi wa zalika la yattafiqu illa nadiran. Wa kadzalika fi huduril amlakati wa da'awati sawabun min haitsu annahu idkhalu sururin ala qalbi muslimin. Artinya, adapun menghasilkan pahala bagi dirinya, maka yaitu dengan sebab hadir ia akan jenazah dan mengunjungi akan orang yang sakit dan hadir sembahyang 2 hari raya. Di antara contoh bahwa orang bergaul dengan manusia itu kita akan dapat manfaat dan dapat pahala, diantaranya adalah menghadiri jenazah. Kita menghadiri jenazah baik mulai ta'ziyah sampai menyembahyangkan sampai menguburkan, bergaul lah, bercampurlah kita lawan manusia, bercampur. Kalau bercampur kita bertakziah lawan orang mati itu bercampur. Kita menyembahyangkan orang mati, bercampurlah, bercampur. Kita mengantar jenazah ke kubur, bercampurlah, tapi berpahala, pahala. Yalah, kita bertakziah dapatlah pahala, pahalanya ada. Secara umum adalah pahala takziah, pahala takziah. Nah, lalu ada babu fadilati takziah, bab keutamaan bertakziah lawan orang mati. Ada di sanalah kita tahu, oh ini dapat manfaatnya. Nah, begitu kita hadir ke masjid atau ke langgar ikut menyembahyangkan jenazah, dapatlah pahalanya. Dapat kalau bercampurlah lawan manusia, campur kalau. Nah, kemudian kita mengantar jenazah ini ke kubur, bergaullah lawan manusia, campur manusia. Kalau tak sampai ke kubur, pahala lah, pahala. Lamun saurangan, kawal. Siapa yang bilang? Lamun saurangan nih, adalah menghadiri jenazah, kadinya kawabang saurangan itu siapa yang mati. Itu toh. Nah, makanya bagus saja bergaul, bercampur lawan manusia itu. Nah, bertakziah, menghadiri sembahyang orang mati, mengantar ke kubur, itu toh. Nah, itu akan didapat kalau kita mau bergabung lawan manusia. Berikut iyadatul marda, mailangi orang garing. Umar garing, Umar garing, bomane. Terserah aja Umar mau masuk rumah sakit kah, mau rumah sehat kah? Enggak ditahuinya. Ada aja orang, ada aja juga yang menyembati rumah sehat. Nyata-nyata di dalamnya orang garing, rumah sehat lah. Aduh. Ke rumah sakit kah, kada kah, umpamanya, lalu ikhwan mailangi kawan meh, ya Allah mailangi, ada pahala bercampur lah, itu bergaul lah lawan manusia, bercampur kalau nang nyata lawan Umar dulu, ya itu lawan keluarganya Umar bercampur kalau tak, nah atau ikam bergabungan tulak meh. Yuk Umar aja masuk ke rumah sakit, kenapa? Bininya beranak, namun itu Umarnya masuk rumah sakit.
Gini bini bininya Umar ya bang beranak, bininya beranak. Nah hilangi juga iya datul marda hilangi orang garing kada Umarnya nang garing bininya berombongan datang nih bercampur masuk ke ruang rumah sakit bercampur tapi adalah pahalanya ada pahala iya datul marid. Sudah kalau kita babnya belajar babu fadilati iya datil mardo bab keutamaan mailangi membizuk orang sakit. Namun saurangan di rumah kada ada pahalanya mailangi orang garing yang gitu. Kemudian mahadiri sembahyang hari raya yalah mahadiri sembahyang 2 hari raya. Ini hari raya Fitrah sudah, hari raya Adha yalah. Nah nengaran ke masjid ini bercampur kada bercampur dalam masjid di lapangan nggak bercampur mulai tulaknya sudah bercampur berhubungannya yalah rombongan. Lamun seorangan sembahyang hari raya seorangan lah bikai seorangan aja rame lah dapatlah pahala bergabung itu harus dapat. Kau aja sembahyang hari raya seorangan kau aja cuma kada hadir ke jamaah kada dapat pahala berjamaah Idul Fitri kada dapat pahala berjamaah Idul Adha. Nah untuk berjamaah ini mukhalatah dulu bergabung dulu lawan manusia. Makanya bagus bergabung mun kada bergabung kada bergaul kada bercampur lawan manusia kada dapat pahala menghadiri sembahyang hari raya. Hari Jumat bang hari Jumat ini bercampur juga. Jumat ini wajib pahamlah. Adapun hadir Jumat itu maka yaitu tak dapat tiada daripadanya. Mun hari Jumat orang bakhalwat harus turun harus keluar. Aku jar kada Jumat makhalwat aja kada boleh aku jar uzlah aneh kada Jumat dulu kada boleh. Kalau kada ada uzur tuh orang uzlah lah uzlah. Kam ada bisi koman lawan uzlah ikhwan namu uzlah lah jadi uzlah kemana kamu uzlah di kota ada kau ada neneknya ke bihara situ yalah bihara ada gunung itu gunung apa itu tak ada cara aja ujar ikhwan aku bawa uzlah kemana ke gunung batu tahuan gunung batu wah punya turunan biar aja gunung batu tahu. Wajiblah sembahyang Jumat lamun masih mendengar orang azan Jumat kedengaran aja nah turun wajib kamu. Kenapa? Ya ayyuhalladzina amanu idza nudiya lis-shalah yalah wahai orang beriman apabila dipanggil kalian untuk sembahyang kedengaran dipanggil orang nih Allahu Akbar nah azan Jumat dipanggil kan panggil pas'au ila zikrillah maka bersegeralah engkau menuju sembahyang Jumat biar beruzlah itu wajib itu apalagi bakhalwat di rumah aja. Aku jar kalau Jumat jar pas bakhalwat manajer kada awah soalnya itu bila ikam bakhalwat kada berjumat kemudian beruzlah masih kedengaran panggilan Jumat kada berjumat itu dosa besar. Kenapa jar aku kada nak bergaul lawan manusia ya aku kada nak bergaul manusia kada bisa ini orang wajib bercampur ini turun selain mulai gunung ke masjid dulu keluar pada khalwat dulu nah ini wajib bercampur ngarannya mau tidak mau. Nah
sembahyang berjamaah pang dan hadir sembahyang fardu berjamaah di dalam segala sembahyang fardu yang 5 waktu itu pun tiada dimudahkan meninggalkan akan dia. Nah termasuk sembahyang berjamaah itu orang nang uzlah kah, orang nambah khalwat kah, ini tidak kada diberi kemudahan, tidak diberi keringanan hukum dalam meninggalkan berjamaah. Makanya mun orang khalwat kada berjamaah itu bermasalah salah. Aturan khalwat itu tetap berjamaah. Keluarnya keluar dulu mun yang ada bisa berjamaah di tempat toh. Nah kecuali ikam khalwat atau bauzlah di tempat nang jauh tadi ayo kecuali pulang ada uzur, ada takut, melainkan karena takut darurat yang zahir yang melawan ia akan yang luput daripada kelebihan sembahyang berjamaah itu. Nah kecuali ada daruratnya, ada darurat yang memperbolehkan kada berjamaah. Ada kena babnya kena ada kena itu ini boleh kada berjamaah, ini boleh kada berjamaah, ini boleh kada berjamaah. Lamun kada ada alasan uzur nang apa kada boleh. Dah boleh. Sudah kalau kita tahu hukum berjamaah toh. Nah makanya di pondok tuh wajib kalau kada ada uzur. Bila ada uzur juga mun kawan di kamar barang berjamaah lawan kawan kalau kebetulan kawan nang uzur juga. Kayak aku kada musalla, aku usaha tetap berjamaah di rumah. Biar anak ke musalla kawan di musalla berjamaah tetap berjamaah. Kada kau kada berjamaah mana? Soleh biar Anda pokoknya harus kada ada keringanan hukum untuk meninggalkan berjamaah sekalipun orang khalwat, sekalipun orang uzlah, kecuali ada darurat. Kecuali ada darurat nang zahir. Nang zahir itu salah satunya umpamanya hujan lebat, angin deras, sangat dingin, sangat panas ya. Wali war panasnya jernihan asa kada kawa berjamaah ayo. Kita nih Bang kan dari luar panas ini 33 derajat ya. Kamu kada pernah lagi kada alami bahwa kamu kada senama alami 40 derajat nang gaya apa 40 derajat. Pahala. Kada ada alasan ini panas banget nah kada ada. Lain lah. Kalau nya di Makkah di Madinah mun 40 tuh biasa salah. 40 derajat kamu ya Allah. Bibir ini kering kamu pecah. Ada kepanasan. Ternyata menggitan ini ada ujurnya panas banget ujurnya. Kada ada uzur ini kada ada nang uzur nang kepanasan ini ada. Dingin Bang musim kita kada dingin dingin lain mun orang di bawah gunung tuh dingin bawah gunung tuh bila bujur kedinginan kamu ayo dingin banget nih uzurnya. Nah itu bagian daripada darurat nang zahir. Ayo ada berjamaah. Dan lebih lagi atasnya lebih lagi mun berjamaah dan demikian itu tiada muafakat yang demikian itu melainkan nadir yakni sedikit yang diperoleh uzur yang lebih daripada sahabat. Namun biasanya jarang karena lebih bagus berjamaah lebih bagus berjamaah. Dan demikian lagi hadir akan orang yang berkawin. Orang kawin begaul kada, bercampur kada.
campur ayo keluar nih karena kawan bang kawin bulik anu nyar keluar pulang kawan kawin nih jangan kada keluar aku kada keluar jan kayak apa biar kawan akrab jan aku mau keluar dulu ada keluar dulu ayo nah mun bakal keluar kan kada kawa bolehlah keluar boleh. Nah bagi kita nang kada keluar maginannya ayo bercampur lawan manusia tapi dalam rangka menghadiri orang kawin. Menghadiri orang kawin jer macam-macam warnanya. Nah lain kisah pulang. Sudah kalau kita bahas kalau menghadiri atau ijabatul da'watil walimah, menghadiri undangan perkawinan, ada sebagian pendapat itu adalah hukumnya wajib kalau tidak ada uzur. Di antara keuzurannya itu artinya boleh kada datang ke saruan pengantin loh, yaitu kalau di tempat itu ada yang haram. Salah satu yang haram mukhalatah, tacampur laki-laki bini-bini berdauran. Ini aku ngalih tolak keren itu omah jurang barak tagetuk bokong ini omah jurang kan kayak apa ini tolak ini nah becarok na saruangan mana bakajal jika laki-laki bini-bini di situ juga umai jaka baraya ya nang mencari kelainnya dah duduk di luar aja daripada masuk ke dalam sini tersinggul-singgul ya kalau mun tersinggul aja busihan tagatok untangan aja tagatok ada apa-apa ya kalau nang si buta ini nang tagatok alih kada alih gampang kepondokan betapeh ya masih empak kada pulang omai iya betul lah kepantin. Nah kecuali ini nah bergabung nih mukhalatah mukhalatah nih haram boleh kita kada tolak. Mau di pengantinnya ada orkes ya, jangan dulu biar orkes saja kada apa-apa, mau orkes biasa aja, keyboard, karaoke atau apa biasa aja. Mun musiknya nang bagus-bagus saja kada apa-apa. Maksudnya musiknya itu kada kemunafikan, nyanyiannya itu kada menggulurakan syahwat, kada menggulurakan hubud dunia, tapi musiknya nih bagus, membangkitkan semangat hidup. Musiknya membangkitkan semangat cinta lawan Allah, cinta lawan Rasul dan sebagainya. Tapi nang tukang nyanyi pangjer baju aja mun baju di bapak baju tapi tapinya itu ya maka nang kayak ini banyak deh baju aja bakorudung aja nang jadi masalah ini kamu durian ini nih duriannya hendak runtuh. Paham lah paham kalau kemuan pahaman han durian ini nahan maka duriannya bebalah yalah ger bah bansir merapat juga sekalinya jaga di timbuk bansir merapat ke panggung nampang kau ajar durian yang ini bayam dah bansar jiwa. Nah lamun nang ini maka kada kau di anu kan lelahai kada kau di liong-liong ini mangalihnya jurang jaya nang di situ tempatnya di semantinya nah ini harus melewati selain mangalihnya ini nih cara bengalih kamu lain betunduk sayangan dia kada betunduk uji jaga
melihat pulingau ke kanan sidik kalihatan orangan di pangalih banget digam mungga itu aduh usah tolak ka nampas gam mentolak cara bangalih gitu karena bajar kada tolak itu ada nang haram tuh di lokasi itu ada nang haram. Nah makanya bang mungkin ikam solai kawin pemusik aja mujur aduh musikan jur itu orang mati orang kematian gitu. Ini orang pengantin indah surur gembira kada apa ya. Cuman nang maksudnya itu jangan sampai nang mengumbar syahwat, mengumbar kemunafikan, mengumbar siapa hubud dunia aja. Kelompok salawat jar bagus saja membujukitan juga kok ngabija. Orang bersalawat bujukit-jukit lah. Menghadiri orang kawin dan hadir akan segala tempat yang diselakan oleh orang yang berkenduri. Nah, orang kenduri itu baruhan, kenduri itu baruhan. Ya kalau nggak ada begaul, kada kawat tolak kesaruan. Kesaruan nih ya mukhalatah, kamu kesaruan nih. Yaitu beberapa pahalanya ada kemangantin tuh pahalanya ada kesaruan tuh mukhalatah begaul pahalanya ada parut kanyang bah coba kamu seorang mana kada dapat pahala mendatangi orang aruhan parut kada kanyang yaitu beberapa pahalanya daripada sekira-kira bahwa adalah ia memasukkan kesukaan di dalam hati orang yang muslim. Nah, pajar pahalanya pajubaikan salah. Ini orang baru bahaulan besar kesaruan ke pondok leh lamun kita kada datangan berataan sedihlah orang. Sedihlah, kecewa lah, kecewa. Kami jar kada denang lain besaruan buan pondok kejejer, gitu tak. Lalu kada turunan ni kada datang kecewa lah orang, kecewa. Begitu kita datangan senang lah orang, senang. Dan namun kada datang kecewa, berarti mun datang senang. Berarti kedatangan kita ini ngarannya menyenangkan hati orang, menggembirakan hati orang. Bahasa hadis atau bahasa kitab idkhalus surur. Sudah kalau belajar kalau hadisnya idkhalus surur ala qalbi akhil muslim khairun min ibadati sittina sanatan au kama qala. Kita tuh menyenangkan hati orang, menggembirakan hati orang itu lebih bagus daripada beribadah 60 tahun tapi gawian mengecewakan orang. Jadi ketika kita tolak kesaruan, salah satu niat kita adalah mengisi parut jangan. Ini pas ini bah bolikan Jumat ini pas ajar parut lapar. Nah ini ya luput ini luput. Niatnya mengabulkan hajat. Yang kedua menyenangkan hati orang. Menggembirakan. Oh, ini orang senang. Nah berikutnya alhamdulillah amun diberi makan di orang. Alhamdulillah beri makan di orang. Tambah senang lagi kalau inya bulik diunjuki amplop. Tapi amplop kosong. Udah jadi senang malam balak lah dari lagi bayi aja amplop kosong wara. Apa artinya? Kita berpahala, orang nang ditatangi dapat pahala, ya kada. Nah gitu, mun begaul mana ada dapat, mun kada begaul, mun beuzlah ada kakwa. Gitu.
Dan jika tiada yang demikian itu, maka bersunyi itu terlebih afdal daripada bercampur dengan manusia. Mun kada kaya ini kan dosa lebih bagus uzlah saja. Habis. Kemudian dan lagi kata Imam Al-Ghazali rahimahullah, wa amma inalatuhu fahuwa ayyabtahal baba li ta'udahun nasu aw liyu'azzuhu fil masaibi aw yuhanni'uhu 'alan ni'ami fa innahum yanaluna bidzalika sawaban wa kadzalika idza kana huwa minal ulama'i wa uzina lahum fi ziyarati nalu sawabaz ziyarah wa kana huwa bitamkini sababan fi bayam bagi ayyazina sawaba hazihil mukhalatati bi afatiha allati zakarnaha wa inda dzalika qad turajjihul uzlatu wa qad turajjihul mukhalatatu faqad hukiya an jama'atin minas salafi mislu Malikin wa ghairihi tarku ijabati da'wati wa iyadatil marda wa huduril janazati bal nabadi hukiya taraka mislu Malikin wa ghairihi taraka ijabat ad-da'wati wa iyadatal marda taraka wa hudural janaizi bal kanu ajlasu buyutihim la yakhrujuna illa ilal jum'at aw ziyaratil kubur wa ba'duhum faraqal ansara wan haza ila kilalil jibali taparrugan lil ibadati wa firaran minasyawagili. Artinya adapun menghasilkan pahala bagi orang lain, yaitu ia membukakan pintu rumahnya karena ziarah akan dia oleh manusia, atau karena mentakziah manusia itu akan dia di dalam kesusahannya daripada kematian, atau karena menyukakan kesukaan manusia akan dia atas ia kedatangan nikmat. Berikut ujar Imam Ghazali, ini yang memberi manfaat, memberi pahala lawan orang lain, memberikan kemanfaatan lawan orang lain. Kalau tadi kan kita dapat manfaat, kita bergaul, kita nang dapat manfaat. Sekarang orang lain yang dapat manfaat. Napa? Yaitu ujar Imam Ghazali, inya buka lawang rumah dibuka supaya napa? Agar orang berhilang. Agar orang berhilang. Nah, lalu orang berhilang deh, kita tuh nangarannya memberikan manfaat kepada orang lain. Kenapa jar orang berhilang ke rumah kita? Macam-macam baik. Kalau kita membuka lawang nih, lantaran pembakal kah?
lalu nangaran pembakal kan didatangi orang, dianggi orang, atau lantaran tokoh masyarakat kah nang selalu dipintai pendapat oleh orang, datangan orang minta pendapat. Ini buka aja lawang, nah tuh memberi manfaat ngarannya. Mun kita kada begaul, kaulah buka akan lawang. Ndak apa? Buka akan lawang untuk manusia, supaya manusia kawa datangan ke rumah kita dalam rangka apa? Dalam rangka kebaikan. Kenapakah nang dimusyawarahkan? Tuh. Kemudian ziarah akan dia oleh manusia atau karena mentaziah manusia itu akan dia di dalam kesusahannya daripada kematian. Nah, tahu orang datangan ke rumah kita dalam rangka mentakziah orang kita kematian, kita kesedihan, datangan orang itu ngarannya diri kita buka begaul, itu ngarannya kita memberi manfaat. Umpama nyaman seseorang kebakaran rumahnya ini aneh, orang datangan ada orang datangan kan salah satunya adalah mentakziah ini ya bahasa kita berbelasungkawa, orang sedih, ada keprihatinan dan sebagainya. Nangarannya ini inalah memberikan manfaat kepada orang lain, memberikan pahala, mengulahkan jalan pahala untuk orang lain. Kematian kah? Nah, atau karena menyatakan kesukaan manusia akan dia atas kedatangan nikmat. Atau kita ini mendatangkan orang, Kenapa? Karena kita ini kedapatan nikmat lalu hendak menggembirakan orang. Contoh aja. Ini contoh orang politik karena bahasa orang ini kontestasi politik. Persaingan politik. Si fulan bercalon jadi anggota DPR dari partai ini, lalu jadi terpilih, senang kan? Gembira saya. Lalu karena inya gembira, lalu inya aruhan atau mengadakan syukuran, mengundang orang nggak ada. Nah, ikam ma'ruhakan ini hendak napa? Karena dapat nikmat. Kemudian datang namanya kada menyenangkan benar. Kita merayakan apa ngarannya? Merayakan kemenangan. Itu bagus. Kenapa? Ngarannya memberi manfaat kepada orang lain. Itu contoh orang politik aja. Jika orang lain itu masuk orang ulang tahun. Soalnya orang ini merasa alhamdulillah sudah masih aja hidup dipanjangkan Allah Ta'ala umur. Berapa umur sudah? Ada pang 27 sudah jar kawin kah? Belum. Ada yang penting umur dulu ini nikmat Allah Ta'ala. Aku senang banget umur udah 270 tahun 27 tahun sudah gembangan. Orang ada yang 21 mati. Ada kalau orang ini mati tidak ada ya mati aku alhamdulillah sehat atau apa, lalu hendak merayakan ulang tahun karenanya merasa senang nikmat Allah Ta'ala, lalu disuruhnya kawan datang dan apa ada bapak kita makanan benar aja dalam rangka apa nih, dalam rangka syukuran apa? Aku sudah berumur 27 tahun walaupun belum ada kumpangnya. Parang landep ya bang udah. Terima kasih yang kedua kumpang parangnya. Paham kabar? Oh malih. Ini paham lah. Ini kenapa deh orang dapat nikmat itu lalu syukuran, karena syukuran itu lalu hendak menyenangkan orang lain, datangan orang, inilah manfaat pergaulan.
lalu kita bergaul bercampur lawan manusia, ngarannya inalah, memberikan kemanfaatan, memberikan jalan pahala lawan mereka, senang kegembiraan, itu tahniah ngarannya. Maka bahwa mereka itu mendapat dengan dia itu akan pahala, dan pahala kalau orang dapat pahala. Dan demikian lagi apabila ada ya daripada orang alim, apalagi orang alim nang mau undang apa lagi, dan memberi izin ya baginya mereka itu daripada ziarah kan, apalagi orang alim buka lawang, siapa hendak bilang datang izin bila kanda kayak ini ke bertemuan, ya Allah senangnya manusia ya Allah. Orang alim ini ngarannya inalah, memberikan pahala lawan orang lain agar dapat melaksanakan ziarah ke orang alim. Inyari solahai biar ikam mengerti, karena biar mengerti, karena kada akan mengerti kalau kada dijelaskan, kalau kada ada pengalamannya. Setiap daerah itu beda salahai adat dan tradisi, lain kampung lain belalang, lain ladang lain lubuknya. Orang masing-masing kampung tuh ada punya tradisi sendiri. Orang masing-masing daerah ada punya tradisi daerah sendiri. Kita selai lawan orang Jawa itu beda. Tradisi kita dengan tradisi orang Jawa itu berbeda. Maka kita ini dianjurkan oleh Allah Ta'ala untuk mengetahui dan memahami tradisi tersebut agar menghargai tradisi tersebut. Salah satu selai ini yang jadi tradisi di Jawa. Orang di Jawa itu selai, nah aku tahu menziarahi orang alim itu ngalih selai. Iya, karena orang sibuk selai. Dan ini pengakuan selai, pengakuan orang-orang yang tertentu, orang-orang penting yang sering datang ke rumah. Syukur. Dan ini yang selalu dinasihati kepada orang-orang itu, bahwa di Barabai ini daerah kita, sekalipun bukan daerah banyak penghasilan bumi atau kada banyak penghasilan daerahnya, atau bahasa kasarnya daerah karing, bukan daerah basah, tetapi di daerah sini nyaman belang ke rumah Tuan Guru. Iya. Anda ke wadah guru si pulan nyaman dia kadang ngalih. Kadang ngalih deh. Kalau di apa tuh ngalih deh. Jangan dikira nyaman. Dan dikira nyaman kecuali ada janji awal ini dan itu salah. Nah, kebetulan kita umpamanya di pulau lain, pulau Jawa umpamanya hendak ziarah, ya Allah, hendak berziarah, hendaknya ai belang ke wadah Tuan Guru Sipulan itu. Sidin kada mukai lawang kawalah. Nah, lalu Sidin membuka pintu, bila inya hendak belang ke rumah, hari anu jam anu bebas. Yalah, senanglah kita, senang. Maka si Tuan Guru tadi ngarannya memberikan kesenangan, inalah manfaat gembira hati lawan orang. Maka orang tadi dengan beilang ke rumah Tuan Guru dapatlah pahala. Tapi Tuan Guru kalau membukakan, lamun solahai dulu kada tahu ini. Soleh itu dulu soleh. Kalau tokoh-tokoh besar di Martapura itu soleh itu bila belang hendak nyaman ada dua aja soleh bebas. Kalau selain itu ya tergantung artinya. Pertama mereka itu membuka hari raya, yang kedua hari Jumat, sembahyang Jumat.
Jadi tokoh-tokoh besar itu bilainya hadariah dibuka sidin lawang, makanan ada, orang silahkan datang berziarah. Apa? Berziarah aja, beilang aja, bah masuk bersalaman, makan guling. Salamannya sekali aja cukup, ada jalannya kayaknya tak para orang masuk kena masuk salaman lawan sidin berziarah sih, suruh sidin makan guling. Senanglah hati, senang. Nah, si tuan guru tadi bang, sidin inalah memberikan manfaat kepada orang lain agar mereka dapat pahala apa? Ziaratul alim, pahala menziarahi orang alim. Kita belajar sudah salah satu hadisnya manzara aliman pakaian nama zarani. Kata Rasulullah, siapa yang menghilangi orang alim seakan-akan menziarahi aku. Nah, karena bila kada hari Jumat itu Jumat, tapi menari Jumat kada terlalu umum. Karena ada nang wilayah ini silahkan datang. Tapi datang bersalaman makan, dimakani. Tapi ingat itu aja, kalau nak ganu aku nak pandiran, satu pandiran ngarannya. Pandiran ngarannya. Nah kayak itu tuh orang alim. Dia nyaman banget itu. Pahala ziarah akan dia, dan adalah ia pula dapat pahala dengan sebab mutamakin akan orang yang ziarah kepadanya di dalam yang demikian itu. Habis kemudian maka kata Imam Al-Ghazali lagi lanjutan terjemah di atas. Kita rusakan dikit karena menonton. Kata Imam Al-Ghazali rahimahullahu ta'ala, seyogianya bagi orang yang bercampur dengan manusia itu bahwa ia menimbang akan pahala yang didapat dengan sebab bercampur dengan manusia dan dengan kerusakan bercampur. Nah, walaupun kayak ini manfaat bergaul, tapi ditimbang-timbang jopanglah mana bagusnya aku ini turun kah begana kah, aku ini banyak manfaat kah, bercampur nih banyak mudarat kah, itu dulu yang diulah. Nah, itu. Dan pada ketika itu terkadang berat menjauhi akan manusia itu daripada bercampur. Kadang-kadang kan bagus bozalah, ada usah bercampur kadang-kadang. Yani terkadang abdal bersunyi itu daripada bercampur dengan manusia. Lebih bagus seorangan. Dan terkadang berat bercampur dengan manusia. Terkadang lebih bagus bergaul bercampur dengan manusia daripada menjauhi akan mereka itu, yakni terkadang abdal bercampur dengan manusia daripada bersunyi sendirinya. Maka karena sesungguhnya telah dihikayatkan daripada beberapa jamaah daripada orang yang soleh-soleh yang dahulu kala seperti Imam Malik dan lainnya meninggalkan ia akan memperkenankan mempersilahkan orang dan meninggalkan ia akan mengunjungi akan orang sakit. Ada juga orang dulu Imam Malik sidin kada membuka lawang selai, kada mempersilahkan orang belang ngalih. Ada juga sidin kada hendak melangi orang garing ngalih. Nah, melihatlah itu artinya melihat manfaat dan mudarat. Bilanya banyak manfaat buka lawang, bilanya banyak mudaratnya tutup lawang, bilanya banyak manfaatnya menghilangi orang garing ilangi, bila banyak mudaratnya ada usah. Dan meninggalkan hadir serta jenazah, sama aja menghadiri jenazah. Kalau menghadiri jenazah ini pacang membawa mudarat, ini kada usah. Kalau menghadiri jenazah ini ada manfaatnya, ya hadiri.
Nah pajar mudaratnya mahdir jenazah pikirakan ada gak dek mudaratnya tuh ada orang mahdir jenazah tuh bawa mudaratnya apa ya kada tahu nang mati ini nih orang orang dibenci orang apa diancam orang siapa nang hadir akan disakiti atau apa kan mudarat tuh. Tetapi adalah mereka itu duduk melazimkan rumah mereka itu padahal tiada keluar mereka itu melainkan kepada sembahyang Jumat nih memalik sirin kada keluar rumah sirin di rumah aja orang beilangin kada dulu orang beilang dulu jadi meilangi orang garing kada dulu paling sirin keluar Jumat atau ziarah ke kubur ziarah selebihnya itu di rumah aja lagi jauh lawan ke pasar jauh lawan ke korek lain ini menghilangi orang garing aja itu kada kan membuka rumah supaya orang datangan aja itu kada itu kada saking apa saking menimbang manfaat dan mudarat jadi keluar rumah nih memalik sembahyang Jumat ziarah ke kubur kena ziarah kebatakan itu lain ke kubur itu dan adalah setengah mereka itu menceraikan segala negeri yakni meninggalkan ia akan duduk di dalam negeri meninggalkan ia duduk dalam dusun dan pergi duduk ia ke atas segala bukit ada jawaban meninggalkan kampung kemana ke gunung bukan ke gunung demi untuk ngapa menyelamatkan diri karena menselesaikan ia bagi berbuat ibadah semata-mata beribadah karena lari ia daripada segala yang masyghul yang mengganggu akan dia daripada berbuat ibadah. Dan keenam faedah bercampur ila akhirih wallahu subhanahu wa ta'ala alam bisawab.